Ih nao ƀă ƀê, kdrêč ƀă ƀê čar Bakan. Ih nao ƀă ƀê anăn lĕ, ih nao êa Mi prŏng ti Mi mơ̆ng čar Bakan. Dŭm gưl ênuk anei, mnuih Tây djiêu ih nao êa ƀă ƀê, adôk krơ̆ng bruă đưm hlue mbĭt hŏng klei hdĭp aguah tlam. Digơ̆ hlue mbĭt hŏng knhuah hdĭp ƀuôn sang êđăp ênang leh anăn hgŭm mguôp. Hlăm dŭm gưl mơak yuôm bhăn, mnuih ƀuôn sang lŏ bi jak prăp êmiêt hlâo mgơ̆ng kơ atâo tiêt. Hlăm anăn ƀañ adiê mâo dlăng yuôm bhăn êdi. Mâo mjing mơ̆ng brei điêu jak hlăm krĭng. Braih mâo kngăm 6 mmông leh anăn ba tlê phĭ jing pŭng điêu. Pŭng mâo mñao hŏng êa čê khua. Êdei anăn dưm ƀiă kpiê kô̆ čiăng ƀâo mngưi. Klŏ pŭng mâo blang wil leh anăn dưm hlăm gŏ khăng êa prăi hlơr. Mnuih mjing ƀra hmăr kngan tuah mă ƀañ, leh anăn luôm hŏng pŭng điêu leh. Ƀañ mi jăk leh anăn ƀâo mngưi. Ƀañ adiê khăng mâo mnuih Tây ba mdơ̆ng kơ atâo tiêt hlăk dŭm gưl mơak prŏng, hŏng klei bi hmăng klei hdĭp mda trei mđao leh anăn êđăp ênang.